Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول حي على حي على حي على حي على Alhamdulillahi Rabbil Alamin ala kulli ni'matillah ya arhamar rahimin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa karim wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin
وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وأمته أجمعين. فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في آية أخرى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: إن أول ما يحاسب به يوم القيامة من عمله صلاته. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين والحمد لله رب العالمين. Bapak-bapak, para orang tua kami, alim ulama, tokoh masyarakat, cendekiawan, yang semuanya kita mengharapkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, dan semoga apa yang kita lakukan selama di dunia mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah bi nikmatil faqih. Kita bersyukur kepada Allah untuk nikmat faqih. Faqih itu lebih dari mahir. Mahir dia menguasai sesuatu hal, tapi kadang-kadang kepintarannya membuat dia melupakan Allah, membuat dia jauh dari Allah, dan malah membuat dia terjumus ke dalam kemaksiatan. Beda dengan faqih. Faqih Allah berikan kemampuan dia memahami sesuatu, tapi pemahamannya tentang sesuatu itu adalah pemahaman yang mulia yang mendekatkan dia setiap saat kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah dalam khutbah Jumat yang mulia ini kita sama-sama diberikan tingkat pemahaman yang semakin membaik terhadap kaidah-kaidah kehidupan dunia dan insyaallah hakikat kehidupan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin tibbil qulubana wa dawaiha. Kita bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. Semoga berkah solawat Allah berikan sehat-sehat badan kita, sehat-sehat hati kita. Hati kita lapang, insya Allah rezekinya melimpah. Hati yang sempit maka membuat rezeki kita semakin sulit. Maka kita doa, kita solawat, hati kita ini semoga menjadi qalbun syakir, hati yang selalu bersyukur dalam keadaan kondisi apapun. Wa afiatil abdana wa shifaiha. Dan berkah solawat mudah-mudahan Allah sehatkan badan kita, dan bukan hanya sehat tapi wal afiyah, juga taat. Banyak orang sehat hari ini Pak, pengusaha, penguasa itu badannya sehat tapi duitnya, hartanya, waktunya tidak digunakan untuk taat kepada Allah. Mudah-mudahan kita sehat dan tetap taat menjalankan ibadah. Wa nuril basairi wa diyaiha. Mudah-mudahan yang ketiga, salawat kita memberikan kemudahan bagi mata kita, begitu juga mata hati kita untuk membedakan mana yang hak dan yang batil. Sampai kita nanti diwafatkan, mudah-mudahan keadaannya husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ayatnya orang tua kami, kita buka surah Ar-Rum, surah ke-30 ayat 41. Tadi khatib sebutkan di awal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zaharal fasadu fil barri wal bahr.
Jadi telah terjadi kerusakan di muka bumi ini, apalagi yang di laut. Bima kasabat aydin nas, tidak lain hanya karena ulah tangan manusia. Beberapa waktu lalu kita mengalami hujan deras, curah hujannya nggak berhenti-berhenti hampir 4 hari Pak. Dan di beberapa kabupaten di Sumatera Utara, terutama Tapsel dan sekitarnya, ada juga saudara kita Aceh, kemudian Sumbar, itu terkena dampak yang luar biasa. Sampai hari ini pasukan-pasukan dari donatur ya itu sedang menuju ke lokasi untuk menyalurkan bantuan-bantuannya. Nah, yang mau kita pertanyakan Pak, apakah musibah itu datang untuk menjadi cobaan atau bala atau memang fenomena alam? Nah, ini dibahas secara gamblang di dalam Al-Quran, apalagi hadis sebagai penguat Al-Quran. Jadi kalau ada yang membantah di antara kita, maka diragukan keislamannya. Kita coba bahas dari Al-Quran dulu sebagai sumber utama dalam berkehidupan. Kemudian ayat yang selanjutnya, bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu. Allah berikan akibat dari pengerusakan itu supaya sebagian kita atau sebagian besarnya merasakan dampaknya. Kemudian ditutup pada penggalan ayat yang terakhir, la'allahum yarji'un. Supaya apa? Bukan Allah memberikan kebencian kepada kita, supaya kita tahu Pak, bahwa dampak itu adalah dampak negatif kalau kita rusak lingkungan. Dulu saya ingat belajar di tingkat aliyah kelas 11 kita belajar tentang ADL, analisis dampak lingkungan, bagaimana pencemaran udara, pencemaran tanah, pencemaran air dan sebagainya macamnya. Tapi ketika kita tamat SMA dan kuliah, kita masuk pelajaran tarbiyah Pak, karena memilih untuk mengajar, mencerdaskan anak bangsa. Tapi masalahnya ketika kita mengajar sudah, kita disuguhkan dengan sebuah sistem pemerintahan di negara kita, Republik Indonesia tercinta. Kita harapkan orang-orang yang menempati posisi paling tinggi, ya Pak ya, pemerintah posisi paling tinggi untuk mengatur ekosistem kehidupan di dalam Republik Indonesia ini adalah orang-orang yang baik, yang benar, yang faqih terhadap ilmu. Ternyata pendapat itu masih keliru. Banyak ternyata yang duduk di pemerintahan bahkan tidak memahami kaidah-kaidah terhadap keislaman atau secara umum terhadap lingkungan. Maka banyak kita lihat hari ini Pak, beribu juta hektar hutan kita telah gundul akibat penambangan liar. Tambang boleh dilakukan asal diperhatikan akibat dan dampaknya. Nah, saya heran, ada Cina, negara maju, berkali-kali lipat maju dari Indonesia, buat hutan di tengah mall, buat hutan di tengah kota, di tengah stadion, di tengah bandara. Buat hutan buatan. Kita ada hutan lebar luar biasa menghasilkan oksigen dan mencegah erosi, tapi ditebang. Bahkan yang mirisnya lagi, 2 hari setelah kejadian di Sumatera Utara, lewat di Jalan Besar Sibolga, kayu gelondongan yang diameternya mungkin 1,5 meter Pak, diangkut di depan rumah warga yang terkena musibah. Dan itu berkat teknologi sampai kepada seluruh Indonesia. Ini tolong nanti bagi yang berwenang di antara kita, yang ulama, yang pemimpin, tolong dipertimbangkan lagi bahwa hidup kita ini selalu berdampingan dengan ekosistem alam. Kalau mau enak, kalau mau Allah baik sama kita, jagalah bumi ini. Ingat dulu Pak, surah Al-Baqarah 31. Allah menciptakan manusia, malaikat yang enggak mau. Ya Allah, apakah engkau yakin ingin menciptakan orang yang akan merusak bumi? Baru Allah bilang, aku lebih tahu. Pak ya, ini ada dalam hadis Sahih Bukhari Muslim muttafaqun alaih yang artinya
Kalau seorang muslim menanam pohon, baik di pekarangan rumah atau di pertanian atau di perkebunan, ada burung yang tidak sengaja, nggak ketahuan kita, mencuri madu, mencuri buah, atau ada orang yang mengambil buah tanpa sepengetahuan kita, atau beli, atau ada binatang ternak yang ngambil sisa-sisanya yang jatuh. Ketahuilah Pak, semua itu adalah bentuk sedekah kita yang pahalanya ngalir semua kepada kita. Coba lihat Pak, hutan itu bukan hanya memberikan buah, beliau menyaring karbon dioksida menjadi oksigen, mencegah datangnya bandang. Kami lihat satu rekaman drone Pak di Sumatera Barat itu mengarah dari hilirnya mengarah ke hulu, bagaimana telah terbentuk ekosistem yang tidak ada lagi penyangga air bah turun. Maka air bah itu bukan mengalir lagi di sungai, tapi membentuk jalan baru melintasi rumah-rumah warga. Jadi kalau kita bilang ini murni bencana alam, memang bencana alam. Tapi kalau bencana alam ini ada pengantisipasiannya yang bagus, insya Allah akan mudah kita menjalani kehidupan. Bapak-bapak yang dimuliakan Allah, hari ini kita mungkin tak bahas ke situ, karena bagi kita tak perlu kali tambang, ya Pak ya. Tapi bagi kontraktor, bagi pengusaha, bagi orang-orang besar, ini tambang ini sumber keuangan. Perkebunan sawit sumber keuangan, tambang nikel, tambang batu bara, tambang emas, tambang apapun sumber keuangan. Maka kita yang hari ini tidak punya power kuat, dengan doa dan ceramah-ceramah singkat, pengajian-pengajian singkat kita sampaikan, supaya atasan-atasan, pimpinan-pimpinan kita mempertimbangkan bahwa hidup di dunia itu bukan melulunya dengan uang. Dan uang itu pun nanti akan dipertanggungjawabkan dari mana dan untuk apa. Kita mungkin akan memberikan wejangan kepada khatib pribadi khususnya dan kita pada umumnya. Semoga berita ini sampai kepada petinggi-petinggi kita. Ini dalam riwayat Ibnu Majah, hadis Nabi SAW, man darra adarrallahu bihi. Siapa di antara manusia yang memberikan kemudaratan, memberikan bahaya kepada manusia yang lain, maka Allah akan memberikan mudarat, bahaya kepadanya. Wa man syaqqa syaqqallahu alaihi. Dan siapa yang menyusahkan, maka Allah akan menyusahkan dia karena perbuatannya telah merugikan orang lain. Bapak-bapak yang dimuliakan Allah, di penghujung Jumat pada tanggal 5 Desember 14 Jumadil Akhir 1447 Hijriah yang mulia ini, khatib menegaskan khusus kepada khatib pribadi dan kita semua, elok-eloklah menjaga usia yang tinggal sedikit ini. Elok-eloklah menjaga bumi yang diamanahkan kepada kita ini. Kita semuanya yakin satu saat kita pasti akan mati dan akan dibangkitkan kembali, dan penentu di antara surga dan neraka adalah hisab dan mizan. Bagaimana semua perbuatan kita itu dihitung, kemudian ditimbang, dan layak kita atau tidak masuk ke dalam surganya Allah. Di antara kita Pak, mungkin ada yang berbuat salah karena bodohnya, ada yang juga berbuat salah karena sombongnya. Kalau yang bodoh, dia tidak dibebani hukum karena ketidaktahuannya, maka kita beritahu. Tapi banyak di antara kita yang berbuat salah karena kesombongannya. Dia tahu itu salah, tapi dia tidak percaya bahwa hukum Allah itu ada, maka dia tetap berbuat salah. Nah, ini yang kita nasihati. Semoga sebelum wafatnya beliau-beliau yang salah-salah ini, kita telah menasihatinya, dan beliau-beliau semua dan kita semua mencapai pertaubatan nasuha. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Demikian khutbah singkat yang mulia ini. Khatib
dan kita semua adalah al-fakir. Mudah-mudahan Allah berikan ampunan sampai kita menghembuskan nafas terakhir dan dibangkitkan kembali dalam keadaan yang enak, dalam keadaan tidak susah payah, sampai kita kumpul lagi balik di jannah. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu wastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma ighfir lana wa aslih lana warhamna ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillahil mustafa sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna na'udzubika min 'adzabi jahannam wa min 'adzabil qabr wa min fitnatil mahyati wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa tabi'in wa tabi'in wal awli wal ulama wal habaib wal asatidz wa ghairuha walhamdulillahi rabbil alamin. Fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'zukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yadhkurkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah. Istaqimu wa'tadilu sawu sufufakum fa inna taswiyata sufuf min tamamis shalah. Rapatkan shaf dan luruskan. Kita mohon izin rakaat kedua ba'da i'tidal. Kirim kunut nazilah untuk saudara kita di Palestina dan khusus negara kita Indonesia. As-salatu jami'ah rahimakumullah. Allahu Akbar.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu husa'an ahwa sanuqri'uka fala إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية
في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام والأخوات والهداية والشكر علينا يا الله يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر الإخواننا المسلمين في فلسطين وفي كل بلاد المسلمين وفي كل مكان والزمان وخصوصا علينا هذا بلد الإندونيسيا وارزقنا إماما عادلا وارزقنا إماما صالح واجعل بلدنا هذا بلدة طيبة ورب غفور. اللهم انزل الرحمة والنعمة والهداية والبركة علينا في هذه الجماعة في هذه القرية في هذه العائلة يا رب العالمين. صلى الله وسلم عليه والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام وإلينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. ولا حول
إلا بالله العلي العظيم عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته استغفر الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين على كل نعمتك يا أرحم الراحمين يا مؤمن الأهوال وبالحال يا أحسن الهل حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا نحن عبدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا نعوذ بك من شر ما صنعنا نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا يا الله فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمنا وطلباتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ولجدنا وجداتنا وأساتذتنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم احفظ علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اختم علينا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا اجعلنا من لدنك ذرية طيبة إنك أنت السميع الدعاء. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم عليه والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
Ini